Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula po o Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila, Samoa nei, malo le soifua e ausi mai le faafofoga. O le a faamauina i tala faasolopito le malaga mai a Taitai o Samoa i Sasae i le taimi e tasi mo se sauniga faapitoa e tupu atu i Samoa, aemaise o le taimi muamua lea ua afio faatasi mai ai i Samoa le Afioga i le Kovana Sili o Tutuila ma Manua, Pulealii Tuiteleleapaga Iuli Nikolao Pula, o taitai maia le aumalaga mamalu mai Samoa i Sasae, ma le Afioga i le Sui Kovana Sili Pula Aeae Junior. O le Afioga i le Peresetene o le Senate Tuaolo Manaia Fruan, le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota o Sui Savali Talavou Ale ma Faafeau. O le va nofo lelei ma le fealofani o Samoa na lua ua molimauina i le aso, aemaise o le filemu o le taunuuga o sailigamalo faatopetope a Samoa e ala i lana palota tele. Ua faatino ina ua le uma le 5 tausaga o le nofoaiga muamua a le faigamalo a le FAS. O le faigamalo fou foi a Tutuila ma Manua ma lona kovana filifilia le Afioga a Pulealii, o maitauina atu foi le sousou o le vasa o lana ia foi uluai folauga. Peitai o le filifiliga a Samoa na lua o la taitai fou e le taumate o le a toe faaauau ai le soo a Samoa e ala i le Atoa o Samoa. O le Atoa o Samoa e fefaasoaai ai Taitai o Samoa ma Amerika Samoa e faatalanoa ala atinae i itu e faaleleia atili ai le va nofo lelei, felagolagomai, fetausiai, aemaise o le faatumauina o le agaifanua a Samoa o le va fetufaai e pei ona faamauina ai lena feagaiga faaauau a Samoa na lua i le fasi fanua ua atofa mo Tutuila ma Manua i le motu o Upolu, faapena foi le fasi laueleele mo Samoa i le motu o Tutuila. O le afio mai o Taitai o Samoa i Sasae i le sauniga o le faatautoga o le Palemene fou a Samoa lona 18 i le aso, ua o se ata amata o faigamalo filemu, fealofani ma le manuia mai le Atua e pei ona saunoa le tinā matua, Leilua Fati Isaako Leleai o Sagone, ma momoli mai ai lana faamanuiaga i le faatautoga o le Palemene lona 18 a Samoa i le aso 16 o Setema 2025. I nisi o tala, o le faatautoga o le taitaiga a le FAS po o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi o le Malo o Samoa i le aso, ua pei ai o se ata faasolo le faatautoga o le 2021 i le uluai pale mai o le FAS e taitai Samoa. Na tupu lena sauniga tele i lalo o le faleie. Na totō i luga o le faavae sima i luma maota o le Maota Fono i Tiafau, a o faatalitali le taimi o le faatautoga ae alu atu le avea'i mai le pulega o lena taimi ua fia tuu i lalo le faleie. Peitai, sa le i tupu le aveesega o le faleie ma oo ai i le taimi o le faatautoga i le afiafi ma faataunuu ai lalo o lena lava fale tapoleni. O foliga vaaia e le galo o lena aso, o le taimi na afio mai ai le Faamasino Sili ma ia molimauina le loka mau o faitotoa o le Maota Fono o Samoa ua afua ai ona faia i fafo le faatautoga o le 2021. O le faatautoga lona lua o le taitaiga a le FAS, lea ua faatino ai nei i le aso, ua faataunuu i totonu o le faletaalo. Talu e le o saogalemu le siosiomaga o le Maota Fono i le malae o le faautugatagi a Samoa i Tiafau. O lo o faatino galuega atinae pei o le fausia lea o le Maota mo le Ofisa fou o le Fono Faitulafono, ua amata ona lalaga i luga le tino o le Maota. Peitai o le polokalame o le faatautoga o le aso e aofia ai le sauniga faa-Palemene amata i le 8:30 i le taeao nei. O le sauniga lotu e taitai e le Susuga i le Faafeagaiga le EFKS, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa o Sasina i Savaii, le Susuga Panapa Fata Too. O le Failautusi o le Fono Aoao e na te faafeiloai i sui filifilia o le Fono Faitulafono o le Palemene ma le faalauiloaina o le Afioga i le Fofoga Fetalai fou o le Maota, o le Sui Fofoga Fetalai ma le Palemia. O le taunuu ai o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, i le maea ane o le tulai faaaloalo a Malu o le Malo ma le vii o le saolotoga, ma faasolo atu ai loa i le faatautoina o le Fofoga Fetalai o le Maota ma faipule o le Palemene. O lana malelega ma sosoo atu ai loa ma le faatautoina o le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O le laolao taua lenei ou te momoli atu ai le faamalo i lau Afioga i le Palemia o Samoa, lau Susuga Laauli o le Malietoa Polataivao Fosi. E tusa ai mo lou tulai mai e taitai le sa o Samoa i le 5 tausaga o le Paeaiga Lona XVII lenei a le Palemene. E le taumate o le a mamafa le avega o le a feagai ma lau Afioga, ae faamoemoe pea i le mana o le Agaga Paia na te tautoaluaina lou faafoeina o le Malo o Samoa, aua se ai mo le atunuu ma lana tapuaiga. Fai mai le faamalosiau a le Perofeta o Mika, “Sole, ua faaali atu e le Atua ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo.” Ia faamanuia tele le Atua i lou valaauina e avea ma Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. O le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, Mataupu e 34. Tautoga a le Palemia. O Au, o Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, ona ua filifilia ma talia e avea ma Palemia ma Sui Usufono o le Kapeneta, ou te tauto i le Atua e ona Lona malosi uma lava e faapea, o le a ou tuuina atu ma le atoatoa i le mea e sili ai lau faamasinoga, i taimi uma e faapea ai ona manaomia ai lau faaaliga ma lau fautuaga i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, mo le pulea lelei o mataupu o le Malo Tutoatasi o Samoa, ma o le a ou le faia se faaalia po o se ala tautino po o le faaalatua o ia mataupu e pei ona felafolafoaiga ai le Kapeneta ma Komiti faapea le Fono Faatonu, ma sa tuuina atu ma lau tusiga faailoilo. Peitai ia avea uma o le a avea au ma se Palemia moni ma le faamaoni. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Ma fofogaina ai loa e le Palemia lana Kapeneta ma Minisita Lagolago ma faasolo atu ai lava i le faatinoga o latou tautoga. O le susuga i le Faafeagaiga Panapa Too na te faamanuia i tofiga fou ma faauma ai le sauniga paia i le saunoaga a le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa. Se tautua lena lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai foi i le aso a taeao se faaopoopoga.